¿Dónde está el imbécil de Fogel? Dijo que vendría después de comer y estoy aquí picándome el culo. Lo hice, amigo. Se la voy a invitar. Fue genial. Me siento en las nubes como todo un galán. Pero eres un maldito galán. Sabía que dirías eso. ¿Por qué carajos no lo pensé? Jodidos. Estamos jodidos. Eso nos pasa por confiar en el maldito, ¿ok? Se asustó, Evan. Sé que se asustó. ¿Cómo entró a Dartmouth? No entiendo. No tiene neuronas. Bueno, ahora, ¿cómo conseguimos alcohol? ¡Tontos! ¿Qué onda? Fogel, ¿dónde rayos estabas? ¡Casi me da un paro cardíaco! ¿Perdón? Déjame verla, o te arrepentiste. No, no, miren, aquí está. ¿Qué Dámela. Tal? Miren. Hawái. Ajá. Licencia de conductor de Hawái. Es difícil de rastrear, supongo. Oye, espera, ¿cambiaste tu nombre a... ¿McLovin? ¿Sí? ¿McLovin? ¿Qué nombre tan estúpido, Fogel? ¿Tratas de ser un cantante irlandés? No, te dejan elegir cualquier nombre cuando vas ahí. ¿Y elegiste el de McLovin? Sí, era ese o Mohammed. ¿Por qué carajos tenía que ser ese o Mohammed? ¿Por qué no elegiste un nombre común como cualquier otro? Mohammed es el nombre más común en la Tierra. A ver si te pones a leer. Fogel, ¿has conocido a alguien llamado Mohammed? ¿Y tú has conocido a alguien llamado McLovin? No, por eso elegiste un nombre tan estúpido. ¡Pendejo! Dame eso. Para empezar, en esta foto pareces un pederasta en potencia. Además, no tiene nombre, solo apellido, McLovin. ¿Qué? ¿Un nombre? ¿Un nombre? ¿Qué? ¿Acaso eres Seal? Fogel, esta cosa dice que tienes 25. ¿Por qué no pusiste que tenías 21, imbécil? Set, set, set. Escucha, cara de nalga. Cada día van niños a la licorería con identificaciones falsas y todas dicen que tienen 21 años. ¿Cuántos chicos de 21 años creen que hay en este pueblo? A eso se le llama estrategia. Tranquilos, no se descontrolen, ¿sí? Es una identificación buena. Sí va a servir, es aceptable, sí, no está tan mal. Digo, depende de ti, Fogel. Pensarán que eres otro niño con una tarjeta falsa o que eres McLovin, el donador de órganos hawaiano de 25 años. ¿Sí? Dime cuál será. Yo soy McLovin, sí. No lo eres, nadie es McLovin. McLovin no existe porque es un hombre inventado, tonto y maricón, idiota. Oye, gordo, no me escupas, inténtalo. Moviste mi... ¿Dónde está mi auto? Oh, Dios mío. Te lo dije. ¿Qué te dije? Que no te estacionaras aquí, imbécil. ¿Por qué te aparcaste en el área de maestros? Ay, ¡ya me tienes hasta la madre! Digo, no eres maestro, gordo. ¡Ya lo sé, maricón! ¡Ya lo sé! Vamos a tu casa. Oigan, ¿van a ir por mí al trabajo? ¿Me hacen caso?